G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo k'aw jaw chi ve htaꞈ cuˇ leh, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ chi ma ve htaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a maˍ ve awˬ yanˇ a hkaw-anˬ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha cawˬ sha leh, nyi ma kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, bon uiˍ hkawˇ yaw leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 119, awˬ tawꞈ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˇ hkawˇ, Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. I have hidden your word in my heart, that I might sin against you. ကိုယ်တော်ကို မပြစ်မှားဘဲ နေနိုင်မည်အကြောင်း ဗျာဒိတ်တော်ကို နှလုံးထဲမှာ သိုထားပါပြီ။ Yaꞈ nyi 2022 hk'awꞈ, June, July, August, September awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ geh Sunday school henˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ henˇ taˇ k'awˇ taˇ 10 taˇ ve, 17 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. June ha pa htaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ lawn maˍ piˇ ve yoˬ. July htaˇ venˇbaˆ awˬ lawn maˍ piˇ ve yoˬ. August ha pa htaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve yoˬ. September ha pa awˬ hk'aw lo gawˬ gaˬ la htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ maˍ peuˬ k'o, liꞈ na pawehˇ teˇ maˬ kaꞈ te piˇ ve yoˬ ngaˬ. Hk'e te leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, liꞈ na pawehˇ teˇ maˬ te piˇ ve, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, hawˉ k'a maˇ k'oˆ, venˇbaˆ te tuˬ ve awˬ hk'eun hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ te tuˬ ve awˬ hk'eun hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ le tehꞈ na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ 17 g'aˇ awˬ hk'aw lo 14 g'aˇ awˬ hk'e 10 maˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. 10 maˬ oˇ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ shiˍ nyiˇ maˬ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ, naˍ paw nyiˇ maˬ, hkui sheh nyiˇ maˬ, laꞈ sheh nyiˇ maˬ leh, nyi ma shiˍ teˇ maˬ, hk'a peu-eˬ 10 maˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi ve 10 maˬ cuˇ leh venˇbaˆ te g'a ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui na g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ nu ve shehˆ g'aˇ awˬ hk'e 10 maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, 11 maˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma le k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ 14 g'aˇ yaw hk'awꞈ taˍ ve hk'e le, 10 maˬ awˬ hk'oˆ aꞈ kaꞈ, oˉ k'oˍ kaꞈ teˇ shiˍ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ k'oˆ piˇ ve, oˉ k'oˍ leh nyi ma shiˍ chi awˬ teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o, 11 maˬ k'oˆ ve chi awˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve, yawˇ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh venˇbaˆ te g'a ve awˬ lawn. Hk'e te leh, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, venˇbaˆ te g'a ve awˬ hk'eun teˇ maˬ cawˬ sheˍ. Yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le, Kaˇlaˇ pu hkawˇ vagina k'oˆ ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo ve venˇbaˆ te g'a ve awˬ hk'eun teˇ maˬ chi awˬ penis k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ hteˇ k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ miˇ ehˉ le, hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo g'a shawˍ keu ve. Hk'e k'o hk'e, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, vagina tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ ehˉ chi ve teˇ g'aˇ leh, penis tehꞈ k'oˆ ve yaˇ paˍ ehˉ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw leh mvuhˇ awˬ hpaˇ k'aoˍ awˬ cehˬ cehˬ nuˇ nuˇ kuiˬ awˬ ca keu a ve le tehꞈ, yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw cehˬ cehˬ nuˇ nuˇ kuiˬ awˬ yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ hawˉ hk'aˆ ve mawˇ, yaˇ miˇ ve mawˇ chi ve htaꞈ mvuhˇ hk'e cehˬ cehˬ nuˇ nuˇ kuiˬ awˬ ca caꞈ keu a ve le tehꞈ yawˇ na ve hk'e le, yawˇ k'awꞈ hk'awꞈ ve, a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve pa taw, loˍ choˬ kuiˬ awˬ hawˉ haw kuiˬ maˇ cawˬ kuiˬ awˬ hk'a sha sha maˇ yehˇ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law leh, chi hk'e te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'awꞈ hk'awꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ te tuˬ ve awˬ hk'eun chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ tehˆ daꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ cawˬ a k'o, hk'a sha sha venˇbaˆ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ cawˇ kaꞈ pa liˇ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ maw teˇ pawˆ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laꞈ k'awꞈ toˆ ve ceˇ k'oˆ leh awˬ lawn gaˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ g'a toˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ baˬ hpawˇ hkaˉ maˆ shaˍ awˬ hk'aw bon kaˇ htaꞈ cuˇ leh laꞈ k'awꞈ g'a toˆ piˇ ve, ngaˬ hui awˬ bon maˍ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve, G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ law g'a. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui yuˬ ceh daꞈ ve, chi ve aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ ve pa taw, hk'a sha sha venˇbaˆ te ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi bon hkawˇ na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ le, Chiˇ mvuh liꞈ 119 awˬ taw 9 awˬ hk'aw lo, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ hk'aˬ hk'e te daꞈ kehˬ piˇ g'a le. Nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ daꞈ la kehˬ la piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. လူပျိုသည် မိမိသွားသောလမ်းကို အဘယ်သို့ သန့်ရှင်းစေနိုင်မည်နည်းဟူမူကား၊ နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့်သာလျှင် ပြုရမည်။ How can a young man keep his way pure? By living according to your word. Chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw maˇ keu taˍ maˇ cawˬ taˍ ve pa taw leh, a shaꞈ te ve teˇ nyi le naˉ neˬ le teˇ yanˇ le, yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ maˇ cawˬ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh na yuˬ ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh na yuˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh na yuˬ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ha pun g'a tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh na yuˬ leh awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ g'a tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hui awˬ hk'aw lo co ha g'uiˬ tuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve chaw hui lehˬ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh yonˍ ve k'o, aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh yonˍ ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tawˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw k'o, ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh maˇ te k'o, co ha hpawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ pon, chi teˇ hkui laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ te tuˬ chehˇ ve huiˉ shaˉ hpawˇ haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ hpaˍ leh, mvuhˇ hpe poˬ hpe poˬ laˬ lo te tuˬ chehˇ ve caꞈ poˍ teˇ hpaˍ, yawˇ hui htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ paˍ compass k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. Degree cawˬ ve yoˬ. Awˬ hawˉ awˬ na mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ, oˇ ve htaꞈ nyi a leh yawˇ hui caꞈ poˍ g'aꞈ ve, haw loꞈ k'oˍ g'aꞈ ve, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ. Ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le g'a g'aw leh, awˬ hk'aˇ suh g'a g'aꞈ te chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, htaꞈ tuˬ hk'e le kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Htawnˍ yehˬ miˉ htaꞈ hpaw g'a ve, hpeh taˍ ve shu caˆ htaꞈ kaꞈ awˉ hteh g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ doˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, aˉ hteꞈ aˉ htawnˍ hk'a shuˍ tcuhˆ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma leh awˬ cawˬ paw hk'a gaˬ kaꞈ juˆ pawˍ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ hteˇ la daꞈ la g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shi diˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, yawˇ ve co ha shoˆ k'ai k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve, co ha shoˆ k'ai k'o, miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ kehˉ leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, mehˬ jaˇ ve yoˬ. Pehˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve yoˬ. Co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ, awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, teˇ nyi le Liꞈ hpu g'aw leh, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'a suh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Chi mvuh liꞈ 119 awˬ to ehˉ 9 htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le nyi ma awˬ hk'aw keu taˍ loˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ yaˇ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ jaˇ. Kaˇ tuˬ mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui teˇ nyi le laiˉ awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ ve awˬ hkawˇ na sha jaˇ, mehˬ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e chiˇ mvuh hkawˇ tawˆ la ve htaꞈ kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ chehˇ ve, saˍ laꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ ceh tiˉ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve pa taw, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ nyi awˬ haˉ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ a veuˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te a veuˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la g'a tuˬ ve awˬ pon, teˇ nyi le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ teꞈ a veuˬ tehꞈ, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˆ uiˍ jaˇ ve, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ tuˬ ve awˬ pon, nawˬ ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve hteˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ co htaˇ nawˬ ve tcuh yaˇ Robert Morrison hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo saˍ saˍ naˍ kanˉ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, hehˆ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui g'aw k'o, yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ lonˉ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ htawˇ, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hkawˇ yuˬ tawˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve kanˉ awˬ hk'e ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve kanˉ, Liꞈ hpu yuˬ tawˆ ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ maˇ hkawˇ yuˬ tawˆ piˇ ve pa taw, g'a g'aw ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ lonˉ teˇ hpaˍ yaw taˉ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve co ha awˬ g'aˇ hpehꞈ ve, co ha ve cuˉ g'uiˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le g'aw leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ veuˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ. Nyi ma co ha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu leh, Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ naˆ hoꞈ chehˇ ve, a ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve nyi sheˍ. Chaw yaˇ dawˇ la tuˬ bon hkawˇ haꞈ maˇ piˇ sheˍ. Yawˇ hui htaꞈ kaˇ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ ve laˇ peuˬ bon hkawˇ maˇ piˇ. G'uiˬsha ve chaw mvuh chaweh chi taˇ loˬ. A shu laꞈ sha hui hk'aw iˉ kaˆ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'aw G'uiˬsha bon piˇ piˇ loˬ. Chi beuꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo naˆ hoꞈ jaˇ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ tcuh meh chehˇ ve, mvuhˇ naw hk'oˆ awˬ shiˍ cawˬ tuˬ